Olá, gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Estou começando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Mas antes de tudo, vocês já sabem que se gostarem desse vídeo, já deixa muito like. Se for novo ou nova por aqui, aproveite, se inscreve aqui no canal, vem fazer parte da nossa família. Eu vou deixar meu Instagram passando aqui abaixo e tem o link na descrição do vídeo. Então, gente, hoje eu vou estar dando uma faxina aqui na minha geladeira, no meu armário, né? Porque tá precisando. Porque quando for sábado, a gente vai fazer a compra do mês. Daí eu vou estar limpando logo pra ficar já limpinho, né? Porque quando a gente for e chegar, não tem aquela agonia de estar limpando, né? Só é colocar os correntes e pronto. Daí eu vou estar levando vocês pra me acompanhar. Né? Espero muito que vocês gostem, né? Me acompanhar aí um pouquinho. E é isso, bora lá. Ó, gente, a situação aqui da geladeira tá crítica, ó. Tá bem sujinha. Já faz um tempinho que eu não limpo ela, né? Agora eu vou limpar. Bem suja. Ó, gente, aqui no armário também nem se fala a bagunça que tá. Sujinho, né? E bagunçado. Esse lado aqui. Olha a bagunça que tá aqui, gente. Aí aqui dentro, ó, também tá bem bagunçado, tá vendo? Sujo que esses armários. Meu Deus, o armário tá mofando tudo aqui, ó. Aí tem que dar uma limpada, né, ó. Agora não tem quase nada, por isso que a gente tem que fazer compra, gente, ó. Tô esperando mais folgar no sábado pra gente ir. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well, and I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn
you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing at all. So what, if you're stupid then you know it's nothing wrong. You and me got a whole other meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a buildup of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away, as you fade away. Aí, gente, ó, como vocês viram, lavei ela com água sanitária e sabão mesmo, né, com a buchinha. Daí eu joguei água, bastante água, ó, porque tava bem suja. Ó, aí agora eu vou enxugar ela aqui pra poder colocar as coisas dentro. Mas ficou bem limpinho. Bem limpinha mesmo. Aí aproveitei, né, que a água escorreu por aqui. Puxei a água toda daqui, ó, da sala. Ó. Você não quer focar. Puxei a água toda, né? Ó. E agora eu vou enxugar ela aqui. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string.
You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when... Ó, gente, a geladeira tá aqui, ó, limpinha, né, ó. Ficou assim. Ó, aqui ficou assim. Aqui dentro ficou assim, ó. Não vai pegar de Maria, não. Gente, esse congelador dessa geladeira é muito pequenininho. Aí ali naquelas duas vasilhinhas ali tem feijão, ali é salsicha. Aí aqui, gente, é fígado, carne e frango, né? Ó, eu vou ver se eu compro aquelas bolsinhas, né? Pra aí eu organizar esses caras. Para, Helena. Pra organizar aqui, porque como o congelador é pequeno, né? Aí não dá. Red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive, nothing in sight, forever in flight, follow those lines, we'll make it this time, blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight, oh yeah, we'll make it tonight, yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do, I'm living life like I got nothing left to prove, no end in sight, just always staying on the move, I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford, memories are in what you explore, so just don't be ignored, go ask for more, go ask for more, 'cause I've been living life right like I could just die any minute, going for a ride down the side, PCH country limit, I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit, are you alive? I'll just breathe in, 'cause I've been living life right like I could just die any minute, going for a ride down the side, PCH country limit, I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit, are you alive? I'll just breathe in. I'm in a race that everybody's chasing fast, they wanna be that someone on the screen at last, they ain't looking inside for their needs in life, they wanna be liked by everybody in sight, but trust me, being free ain't spotlights, no it's long nights and it's long fights with yourself all the time to get your mind right, but if you put in the work you can find the light, alright. I'll do anything that I feel like I wanna do, I'm living life like I got nothing left to prove, no end in sight, just always staying on the move, I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford, memories are in what you explore, so just don't be ignored, go ask for more, go ask for more.
Ai, minha gente, acabei de limpar, ó. Aqui desse lado ficou assim, tá molhada ali, né? Porque como eu passei a bucha com sabão e água sanitária, aí fica assim, úmido, né? Porque madeira. Madeira não, né, gente? Compensado. Mas aqui ficou assim, eu coloquei as garrafinhas das meninas, a madeira de Helena. Aqui tem bolacha aberta, né? Margarina. Aqui ficou assim, ó, com as cremas gema, aveia, maisena, tá? Eu coloquei esse leite aberto, leite de pipoca e esse chá aqui, ó. Aí aqui, ó, tem prato. Gente, tem que comprar copo. Um pouco. A minha quebrada foi tudo. Aqui em cima ficou assim. Aí aqui desse lado eu coloquei os temperos, né? Aqui tem sal, nessa bacia eu botei alho, óleo e vinagre, né? Aí ficou assim. Aqui embaixo, ó, ali é farinha, sal grosso. Essas duas é farinha, aqui é pão. E aqui ficou assim, ó, né? Ai, gente, eu voltei aqui, né? Agora eu vou descer lá na rua, porque eu vou ver se eu compro um faqueiro, gente, pra mim. Porque eu tô aqui sem colher. Vocês acreditam que eu só tenho aqui 4 colheres? Faz até vergonha chegar alguém aqui, né? Mas eu tenho 4 colheres, daí eu vou lá embaixo ver se eu consigo comprar. E também copo de vidro, que eu tô sem nenhum. A única coisa que tem aqui é copo de plástico, né? Que é das meninas tomarem. Mas copo de vidro, gente, nenhum. Então eu vou lá ver se eu... Então, gente, eu acabei de chegar da rua, né? E agora eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei lá. Então, eu comprei esse aqui, ó, esse escorredorzinho aqui. Ó, ele é bem pequenininho, né? Aí comprei ele. Ele custou, ó, R$7,49, né? R$7,50. Aí, gente, eu comprei esse coisinho aqui. Eu procurei um negócio pra colocar farinha, só que lá não tinha, né? Aí aqui diz que é uma jarra mais 6 copos. E é de plástico, né? No caso, seria uma jarra de suco, né? Mas aí eu vou colocar farinha aqui dentro, ó. Vou colocar farinha, porque é parecido com o negócio de farinha. Eu vou botar farinha aqui mesmo. E vem com esses copinhos aqui, ó. Os copinhos de plástico. 6 copinhos. É bom que fica pra beber água, pra não beber nos de vidro, porque quebra tudo, ó. E são até grandinho, ó. Fundinho. E a jarrinha. Aí dá super pra colocar farinha. Fica ótimo, né, gente? Aí, ó, comprei 2 caixas de copo por essa daqui. Que vem 6 cada. Deixa eu tirar aqui pra vocês verem. Ó, o copo é assim, ó. Achei que é bem bonitinho, né? E daí no total foi 12 copos, né? Esse aqui. E cada caixa de copo com 6 tava R$16,99, no caso R$17. Aí, gente, comprei também, ó, esse processador de alimentos, ó. Tava por R$22. Esse daqui é o médio, né? O de 500, ó. O 500 milímetros, porque tem um menorzinho, né? Que, se eu não me engano, é 250. Tem esse também tem um maior, que é de 1 litro, se eu não me engano. Ele é bem grandão. O outro tem 6 lâminas. Esse tem 3, ó. Ai, gente, eu queria ele na cor branca ou rosa, só que só tinha vermelho. Então eu peguei esse. Ó. Tá as lâminas. Eu tava querendo muito desse pra poder triturar cebola, triturar alho, sabe? Verduras mesmo. E, gente, por último, né? O jogo de colher, de talheres, ó. Que tava sem aqui também. Deixa eu abrir aqui pra vocês verem. Ó. Ó, gente. Vem 6 colheres. Aí eu comprei nessa cor, ó, rosinha. Aí também vem, ó, 6 garfos, 6 facas, 6 colherzinhas dessa. E vem esse negocinho aqui, que é um organizadorzinho, né? Cadê? Pra colocar na gaveta. Cadê? Aqui. Então, gente, foram as coisinhas que eu comprei. Eu também tô querendo comprar um mop, tá? Um mop, gente, pra poder estar limpando a casa. Só que por aqui não tem. Aí quando eu for sábado pro Palmares, né, que eu vou fazer a compra do mês, então eu vou comprar lá esse móvel, porque eu tô doidinha por ele, pra poder estar limpando a casa, né, gente, pra poder estar facilitando, porque é muito ruim, tá precisando no rodo e também gasta pano de chão, coisa que eu não tenho, tô zerada também de pano de chão, mas aí eu vou dar preferência pro móvel, porque aí é melhor, né, facilita mais a vida da pessoa. Então, gente, por aqui já é outro dia, tô passando aqui só pra finalizar o vídeo com vocês, porque acabou que ontem nem finalizei nem nada.
Mas eu já vim finalizar o vídeo aqui com vocês. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo e até o próximo!